Kotha kuribo. Oh, oh. Kote pora aisa? Aini hatni ke bisaribole aha. Aji ko jaise aro? Aji to ghor te thakise. Ami la ghor te jabo. Chalo, chalo, thik ase. Na, chalo. Kotha kuribo. Oh. Kiba kibi kam ase? Kam to ase. Apni bi maiki naloa to bhal nai. Maiki ekta lobo lage, apni bi iman bura hoi ase. Olop piche te to maiki bi napa hoi jabo de. Bhabana kuri ase, hoile bi sabi na. Etia maiki bacha loi kena aro. Apni bi bhabi sabi na, eneka chokra time te bura hua to apni ase to, etia to. Shadi bi hua nai. Apni ekla nohoi na, sob manu koi etu to. Sob manu koi, hoile bi upai nai to. Apni to ketia shadi kuribo na to? Aya, etu la kotha koile te mal chilai jai ho. Ama khandan pura koi ase, shadi kuribi, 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 jobless ase to. Bhabana kuri nai pagla hoi ba. Najane ho, etu chuli thaka para ase na, ki karne ase najane. Problem hoikena ase. Aro apni to sundar bi nai. Aya, enia nakobi na, face to face to enia nakobi na, alchi ase, sati hoile. Ami khan nishina sabi na. Apni ki sai inspire kuri ase to ami. Eko nohoi, ghor te ahibi, bhal para kotha kuribo aji to na. Kuribo. Apni bi ekta bisari dibi na, ami nimite. Ami ekdam nijor, apni to muk mitha ase. Ami to eku kotha kobo napare to baki khan ke. Ami kowa to koi dibo, hoile apni hosa bi morom kuribo paribo na nai? Ami etia tok to ekbar bi maiki ke morom kura kowa to jana he najane. Acha, moi friend ekta ase na. Hoi. Tai, hoile apni ke sai hisab to na, etu maiki to bishi sundar ase. Apni to bura nishina ase na. Hoi to. To apni bhal bisari thakile bi pabole bi nohoi na. Ki kotha kuribole mon ase hoile moi milai dibo. Ya, kina kuribo, hoile bi ama baba ke bi hudibo lagibo. Second hand anibole to ami khan to notun ase, aro second hand anile to ama baba bi kina kobo. Apni eta bi virgin ase? Virgin to charibi na, oh, maiki kowa to janai bi najane ba. Apni to virgin to nohoi hola. Etu kotha charibi to aro cho apni logote. Etia ghor jaile to apni maiki bi ase na? Hoi, ase, ase. Oh, acha, acha. Etia jana. Ghor to etu ase. Ahibi. Acha, acha. Maiki bi ghor te ase. Ahise de. Bohibi yate. Oh. Chai khabo. Thik ase, thik ase. Oi, na ro, chai banabi to. Sathi khan ke ani kena ase. Bhal para chai banai na khilai dibi. Thik ase, banai dibo. Phika cha khabo na dudh cha khabo? Dudh cha hoile bi ki ki hoile banai dibi. Dudh bi ase na nai? Coffee banai dibo de. Thik ase. Sathi to olop mitha kha de. Chini bishi dal dibo to. Hoi jabo to, eku nohoi to. Etu, rukhibi, etu sathi bi maiki napai, shadi kuribole mon ase hoile bi maiki bi napai, etu ni, etu aram na. Oh, oh, apuna friend to? Hoi, tai logote milai dibo na ki kona tai ke anisile. Tai bi mota nathaki na, eman bisari ase to, moi bi koi sabo tai. Oh. Moi kotha kuri sabo piche te, hoile bi etu cha khai le bi banai dise. Ha, ha, thik ase. Etu la sathi, sathi to busy. Oh, sathi, chai khabi de. Thank you. Hoile bi tai to bacha tinta bukhi ase aro mota to bishi pabo tai ke. Mota to maiki paile hoise tai. Tai lage, lage. Sundar nathakile bi lage. Hoile bi maiki to kineka hobo, moi to kotha kura nai, apuna friend ase. Tai bi mota to lage to lage ase. Kam kura manu bi nai, ekla bacha sai ase. Tai bi khushi to pabo la, hoile mota para kina hobo. Tai to tinta bacha ase. Aro mota to single ase, koile to bishi khushi pabo tai to. Hoile bi tai bi mota to bisari ase de. Tai bi mota to bisari ase to. Tai bi mota bisari ase? Hoi to. Sathi, apni bi thanda lagi ase hola? Hoi, winter te ase, kile thanda nalagibo? To jai kena Alam ke ekbar mati sabi ahibo na nai? Ena kurna tai jun ke bi kotha kuribo dibi ekbar. Thik ase, moi jai na sai sabo, ghor te ase na nai. Thik ase. Ghor te thakibo la tai bi. Ghor te thakibo la. Apni ena buhi thakibo, ena thanda lagi thakibo. Oh, thik ase, thik ase. Moi jai na mati na ahibo de. Chalo, chalo. Ami bhal idea dibo de. Bujisa? Ami kina kobo, ena kobo. Nohole to apni maiki pabole bi dikdar ase de. Apni laga chehra to jai na mirror te nijor sai sabi to ekbar. Kon maiki bi ahibole bi nohoi de. Hoile moi kinia koise enekai kobi de apni jai kena. To apni pabo. Bujise na? Aro maiki bi sundor to sundor ase de. Ami bhal para apni ke somjhai dibo. Ami kinia koise enekai kobi de. Nohoise koile to apni napabole chance ase de. Tuni bhal para kobi de. Tai bi mota bisari ase koise. Apni bi hunise na? Thik ase. Tai loi kena eta ahibo. Apni jun kotha kuribo. Apni khushi paise hoile aji hoile mili lobi. Tai bi lagi lagi ase apni nishina. Hoile bi apni galti para bi apni ki kam kuri ase, etu to tai ke share na kuribo de. Acha. Guru rokha ase na kobi de. Thik ase. Tai guru bi khushi na pai aru guru mangso bi na khai tai. Bujise na bujia nai? To ami kina koile bhal hobo? Apni galti para bi guru rokha manu ase kona tai ke na kobi de. Apni bi mon te ki idea ase, alop to share kuribi, to moi bi tate alop idea dibo paribo na. Baki ami ke ki kam kuribole ami kina kobo to? Apni kobi dangor dangor kam kure koina koi dibi taike. Hoile bi misa koile bi biya ase, tu pura sida khuri kati kobo na ki? First te to misa kobo lage, pa piche te to hosa koi dibi na. Acha, acha. Apni bi ina kona maiki. Oi to ami bi ina kori na lo ase. Apni bi teacher ase, army ase koi dibi na, to sida sidi na. Oi, ina koi dibi. Apni army ase koi dibi. Apni aji kali chuti hoi kena ahi kena ase koi dibi de. Chalo, chalo, thik ase. Ina kobi de. Chalo, chalo, ina. Tai ek bar para khushi pai jabo apni ke. Chalo, chalo, thik ase. Chalo. Alam! Alam! Ghor te ase na? Aishe de. Aishe. Apni ke ekta kotha kuribole ase ho. Ki la kotha? Birthday kobo neki? Oh. Ekbar birthday ahibi na. Secret na ki? Secret ase. Olop secret kotha ase, ama baba la osor te kobo naparibo, bahar te kobo. Thik ase. Ahibi. Hoise to. Moi kobo thaka toh, apni bi iman din pra mota nai, bacha bi tinta ase, to kam karne bi mota toh lagi ase na, ekla toh nijor ke toh sabo naparibo. Etu karne moi la mota pra apni karne ekta mota bisari na ase. Aro tai toh army te ase, kina bhabi ase apni? Bhal ase, bishi bhal ase toh, army te ase koi aro thik ase, moi la bacha khan karne bi bhal hobo, etu bi moi toh tinta bacha ase. Koa toh bishi bhal ase, hoile bi moi bi tinta bacha ase, tai toh moi la bacha khan ke esa la baba nishina morom dibo paribo na nai, piche te shadi kuri na aro thik morom dibo naparile bi na, bacha khan karne bi diktar, moi karne bi diktar ena ase na, etu karne tai toh kina manu ase. Eku nohoi, apni bi taike log kuri dibi na, shadi kuribi bi koa nai. Hoile bi log kuribi, sabi kini ase, etu opor te tai bi army te ase, etu karne apni karne mota bisari dia la ase. Bhal ase, oh, ena ase koile toh. Moi la future, moi la bacha khan la future bi secure hobo, etu ena howa toh. Hoile bi manu toh bi bhal ase na bia ase, etu janibo lage. Manu toh thik nathakile toh piche te, first te toh bhal dikhabo, aro piche te jai kena na, shadi hoi ja piche te, olop din piche te aro je tai la true color toh olai jale etu bhal nai toh, etu karne na, bhal para jani kena hi step toh loile bhal asile. Hoi toh. Toh tai bi ghor te ase, ekbar jana log kuribi. Tai bi rukhi ase na. Thik ase, apni rukhi ase koise koile toh jai na, moi jani kile te jai na tai logote kotha kuri sabo na. Thik ase. Tai bi ghor te ase. Close friend ase, apni la kotha bi phekabo napare. Thik ase, toh ahina sai sabi, mota toh bhale ase moi la hisab te toh. Mota toh sabole kina ase, eni huda. Oh, sorom nakuribi na. Mota ase, sorom kurise koile toh pabole thaka te bi napa hoi jabo de. Etu ni. Aya, tension nakuriba, mota toh first class ase, hoile bi olop sabole kala ase. Ui, kale hai, lekin dil wale hai na. Dil wala ase, tension nakuribi. Ahibi jaina sabo. Thik ase. Mon olop dangor kuribi. Ena kura tai ahile smart para koi dibi, koa nishina. Guru rukha manu ase, ena toh nakobi de kitabi. Bishi deri rukhi ase, nahe ase. Ahi thakibo, rasta te ahi thakibo. Ghor toh olop toh dur ase. Oh, na. To apni bi olop toh rukhibi na, ahi thakibo tai jun. Thanda ase na aji toh. Log kuribo jai ase, to makeup bi olop bishi hali loise aji toh. Bhal ase. Aya, ghor bi eman letera ase hoile bi. Eku nohoi, moi la ghor bi nai ase, bacha khan para sob. Bacha khan para. Aise na? Aise de. Boibi, ifini boibi. Ki kuri jabo? Light bi nai, bahar te jana kotha kuru mohan. Sathi bi olop kala ase. Thik ase. Bhal para na dikhibo. Aibi. Thik ase, thik ase. Etu toh bishi secret kotha ase de. Bacha khan hatibi da. Dangor manu kotha kuribole ase. Hatibi. Aibi, bohibi. Nijor la ghor nishina bohibi. Bohibi, yate bohibi. To, mota to etu ase de. Hi, it's me, Calvin. Etu Alam ase. Oh, apni to aro army ase koa? Hoi, moi army ase to. Mota to kina lagise? Tai la hairstyle to mara de. Apni bisari thaka to etu ase, sundar ase, sabi bhal kine ase. Hairstyle to eman. Kine ase etu maiki? Bhal para sabi de. Sundar ase, etu Korea manu ase. Chalo. Oh, kobi. Aji para loi na jabo paribo na nai, hudi sabi na tai ke. Eman khushi pai jo. Are, apni rukhibo napare hoise na ki? Rukhibo napare to. Aru tai to bishi sundar ase. Tai la bacha hoile bi ami bhal para sai lobo. Thik ase, moi koi dibo de. Hoi, hoi. Sathi, hoi. Tu la hairstyle to achanak kina eman niche giri jaise sob. Etu maiki ke dikhi ase, tai bi enia ase, etu ami bi enia koise to. Acha, acha, acha. Ini yate kotha kotha dibi. Thik ase. Sathi to cigarette bishi khai. Thik ase. Aro tui notice kurishe na nai, mota toh chuli opor te bandi thakishile, tai toh phat chuli toh sob niche girai dishe nohoi. Hoi. Hoi toh. Hoile bi na, chuli kala hoile bi chuli ena gira toh bhal ase. Bhal, hoi. Tai ke matching hoise. Hoile bi na, tai ke janibo nidibi de, moi pura likha nai koina. Tai toh English bi apa apa. Eku nohoi toh, foreigners manu nishinai pani pani nishinai koi di ase, moi toh eku bi najane. Apni najanile ni ya ya koi dibi na, tai ni bhabibo apni jani ase na. Hoi, enia kobo lagibo etia toh. Upai nai. To apni tai logote olop ekla kotha kuribole mon ase na nai? Kotha to hoile bi etia to deri hoise. Kali porsu na kotha kuribo. Etia to moi bacha bi ghor te ase. Hoile bi tai ke ekdam janibo nidibo lage. Janibo nadibo moi. English najane koina. Tai ki ki koile moi ya ya enai kobo. Ya ya kobi. Bujibi na bujibi ya ya kobi de. Enai kobo na secret ekta. Etu manu ke janibo nidibi de. Guru rukha manu ekta na, moi ke bishi khushi pai. Hoile bi, tui jani ase, moi guru mangso bi nakhai. Aru guru rukha manu logote tu kun jabo? Tai logote tu najabi ho. Tai tu puisa bi iman kamabo naparibo, tui la bacha ke bi palibo naparibo. Hoi, etu karne etia tu army wala hat te ase. Puisa bi gorom gorom. Hat pura jabo nidibo. Guru rukha manu tu ki kuribo na? Hoi do. Eni chari dibo guru rukha manu ke tu na. Hoi, chari dibi tai ke. Eni bi moi guru mangso bi achi lage khabole. Guru guru e gundabo aru tai to. Hoile apni bi khushi to khushi paise, hola ki misa kobo? Ekdom khushi paise. Apni bi ekdom lagi lagi koi ase, ki ki hoile maiki hoile bi etu kotha ekta kotha ase. Moi guru rukhe koa to ketia bi nakobo de. Aya, etu to nakobo to, moi bi sathi ase, kila apni ke phasabo na. Shadi hoa piche te enia leak hoile to aru digdar hobo na. Shadi hoa piche to jani bole ase, hoile bi etia to nakobi na. Koa to sob manu ke kobi, tahan la bosti te ami army ase kobi de. Sob manu ke koi dibo. Dress bi army la dress lagai na ahi jabo. Hoi, army dress ase. Hoi to. Hosa bi? Ami la uncle laga bhai la bacha to army ase to. Tai jun bi ahi ase na? Hoi. Eku nakoa jabi de. Thik ase, thik ase.